Hola, me llamo Katie Byrne y hoy vamos a hablar de las tormentas de nieve. Las tormentas de nieve son peligrosas y aterradoras. Les puede hacer daño si no está preparando. Traen nieve pesada y viento fuerte. Normalmente las tormentas de nieve vienen en el invierno, pero pueden venirlas en cualquier momento. Siempre esté preparando. Voy a contarte qué debe hacer y qué no debe hacer. ¿Qué hacer? Quédese adentro. Cierre las puertas y las ventanas. Compre provisiones que usted necesita. Tenga calma. Sepa quién llamar para una emergencia y escuche a noticias. ¿Qué no hacer? Desde la ropa de invierno. No vaya afuera. No tenga pánico. No use todas las provisiones. Y no se sienten cerca de las ventanas. Ahora, a Rebecca, para las cosas usted necesita para las tormentas de nieve. Hay muchas las provisiones para equipo de suministro. Agua y productos enlatados, la linterna y la pala, el fósforo y velas de primeros auxilios y las americanas, la ropa adicional y la ropa de cama. Guarde las provisiones en un garaje o closet y asegúrense mirar a las fechas de vencimiento. Contactos de emergencia. Para una emergencia inmediata, llame 911. Para una emergencia no inmediata, llame 211. Escuche la estación de radio meteorológica NOAA. Para asistencia médica, contacte con Cruz Roja Americana a 1800 Red Cross. Este es el fin. Esté seguro y que tenga un buen día.